Jæja, takk fyrir þetta Elías og rafmagnið er komið. Og þetta var par nr. 2, Kristín Lárusdóttir og Náttari frá Bakkakoti.
Siinä on Oskarin työssä, tämä kirjoittaa. Nej, det är väl så att ska man ha nästan äldre
Välkommen i Bröjs och Sanktis hotell.
testa var. Pardon, bıçak şişti. Und microwave hier vor Victoria. Hier ist auch ein Gefüllt und kommt zu Kuvert.
Zeit Christine Sauerstoffbüro Altstadt vermieden bei Nummer 6,64.